Young, young. Get that plug spanner wey I put for here. I no know where you keep am o. Abeg, me no know. Abeg, make I first do this one. Ah, ah, no be Engineer Kevo stop this house o. Na here na, e get other place. Na here be Engineer Kevo. Wetin do the generator? Oga, I no know wetin do generator na. Come in next 10 minutes. They will fix your generator for you. Young. Ah, oga. Try fix the generator. No worry, I go do am, I go do am. Yeah? I go do am. A few moments later. You never see do your gen finish. You never see do your gen finish. Wait o, wait o, wait, wait. Since before you get limp like Limpopo, why you dey slow like this now? I no vex na. Be like slap before your work. No vex na. I be dey do something before. My guy call me before. No vex. I go do am. Oga, wake up for the go. Do am fast, fast now. Get for the go. Ah, give me chain I dey use now. Okay, you know wetin go happen? No worry, I go do your generator. Come carry this one. You keep crowd waiting. No vex na. See, this generator, e dey sound. Make una first use this one. No be juju be that. Make una first carry this generator first. After the don use am, make una carry am come back. Oga, careful o, careful, come, careful o. This is play. Also, my gen don ready o. Yeah, your gen is ready. So I wan see my gen for here. Yo, you never still do this generator? I never do am. The guy come dey complain say DJ dey inside. Say they dey do party. Now I help him and that big generator make dem first go dey. No be juju be that. Which big generator? That big generator na. You give am that big generator, person wey I no know, wey you no know, now you carry big generator give am. You no get that generator? Me no know na, as e dey worry me, dey worry me. Now me tell am say make e carry big generator. Wait, which gen you talk about? My gen. Young, you no get person wey get that generator, na him dey here so he wan come carry am. I no know na, you no fit tell me say you are the person dey come na. I dey talk to you, you still dey work. You still dey work. Young, you don carry another person generator give person. Eh, Young. You no tell me say you and the person wan come na, I wan tell you. You no get sense? Young, you no get sense? Wait, wait, wait. Una give my gen to person. No, oga, calm down, your gen go come outside. Give my gen to person. I dey come. Young. Wait for me, I dey come. You see wetin e cost, eh? I dey always tell you, this shop wey you dey, you no open me for home here. Now you see wetin e cost. Just carry person generator now give another person wey you no know.